La morale se résume-t-elle à faire son devoir sans être heureux? Thèse. Le bonheur ne peut en aucun cas fonder l'action morale. Accomplir son devoir exige de se soumettre à la raison. Antithèse. La morale a pour unique finalité le bonheur, est immoral tout ce qui vient contredire cette fin ultime. Thèse. La morale se résume à accomplir son devoir sans être heureux. En effet, ici-bas, l'homme ne peut pas être heureux. En revanche, son salut dépend de l'accomplissement de son devoir. La raison morale est au-dessus de la satisfaction de nos penchants. Premier argument, il n'y a de bonheur que dans la foi. L'homme est misérable, nous dit Pascal. C'est la raison pour laquelle il doit se haïr tout en aimant Dieu. Seule la religion peut le secourir. La vraie religion enseigne nos devoirs, nos impuissances, orgueil et concupiscence, et les remèdes, humilité, mortification. C'est en homme qui se sait vil que le chrétien doit accomplir son devoir. Deuxième argument, le devoir est une forme d'ascèse. Il faut s'incliner devant Dieu en reconnaissant notre faiblesse, notre pauvreté intellectuelle et spirituelle. La félicité éternelle nous étant promise après la mort, la question n'est pas d'être heureux ici et maintenant, mais de croire au salut par la foi. Pour cela, il faut accomplir son devoir en respectant la parole du Christ. Troisième argument, être heureux n'implique aucun commandement moral. Pour Kant, la raison, qui prescrit l'absolu respect de la loi morale, est une autorité suprême. Aussi, ce n'est pas le fait d'être heureux ou malheureux qui prime. Concernant le devoir, il n'est rien qui puisse sans restriction être tenu pour bon, si ce n'est seulement une bonne volonté. Métaphysique des mœurs. En bref, que je sois heureux ou malheureux, il me faut accomplir mon devoir, cela en vertu de ma qualité d'homme qui se doit de respecter autrui et se soumettre pour son salut au commandement divin. Antithèse. La morale ne se résume pas à accomplir son devoir sans être heureux. En effet, tout homme aspire au bonheur. Je ne suis heureux qu'en réalisant mes désirs. Cette réalisation suppose que j'agisse moralement à l'égard d'autrui, sans qui je suis privé de toute liberté. Premier argument. Le devoir ne doit pas être une contrainte. Qui agit par contrainte n'est ni libre, ni heureux, ni moral. Au contraire, c'est parce que j'aspire au bonheur que j'accomplis volontairement mon devoir, dont la seule finalité est de respecter les décrets de la nature, laquelle, comme le dit Cicéron, par le moyen de la raison, attache l'homme à une communauté de vie et de langage, des devoirs. Deuxième argument, je suis heureux dans le devoir. Nier autrui, c'est manquer à tous mes devoirs. C'est donc par ignorance, égoïsme aveugle, travailler à ma perte. Qui travaille à sa perte ne peut pas être heureux. En revanche, c'est bien en respectant l'autre que je peux satisfaire mes désirs. Pour être heureux, j'ai besoin de parler, d'être entendu, d'aimer, d'être aimé. Bref, j'ai besoin d'autrui. Synthèse. L'on a beaucoup reproché à Kant l'austérité de sa morale. C'est oublier certains passages de sa réflexion, notamment celui-ci. Assurer son propre bonheur est un devoir, du moins de façon indirecte, car ne pas être content de son état, se trouver accablé d'une foule de soucis, et cela au milieu de besoins insatisfaits, pourrait facilement devenir une grande tentation de transgresser ses devoirs, métaphysique des mœurs. En fait, l'on peut dire que celui qui accomplit son devoir sans être heureux n'a aucune connaissance de la signification véritable du mot moral. Le pessimisme maladif de Pascal ne doit pas nous faire oublier que même si l'homme est misérable, même s'il croit au salut par la foi, il doit conduire son existence du mieux qu'il le peut. C'est bien plus en accomplissant son devoir avec bonheur qu'en l'accomplissant avec affliction qu'il se montre humain, libre et généreux. Notes et commentaires. Devoir. Il ne faut pas confondre ce qui est nécessaire et ce qui est obligatoire. C'est un devoir de manger pour vivre. Est obligatoire selon Kant de se soumettre à la raison morale. C'est elle qui montre la liberté de notre volonté, qui prouve que nous sommes indépendants à l'égard des lois de la nature.